Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, ko e fakamāuʻi e kakai kehe. Potu folofola, Mātiu vahe 7, veesi 1 mo e 2. ʻOua te mou fakaanga, naʻa angaʻi kimoutolu. He ko e fakaanga ʻoku mou fakaanga ʻaki, ko ia pē ʻe fakaanga ʻaki kiate kimoutolu. Pea ko e fua ʻoku mou fua ʻaki, ko ia pē ʻe fua ʻaki kiate kimoutolu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, mālō muʻa siʻo kei tauhi mo maluʻi au, he ko ʻeta fononga fakaʻaho ʻoku ʻikai pē te ke tule pe mohe ai ʻi ha taimi. Kuo u ofo hake he ʻaho ko eni mo e fekau mahuʻinga ke u fononga mo ia he ʻaho ko eni, ke ʻoua naʻa ku fakaanga, naʻa angaʻi au. He ko e taimi te u fakaanga ai, ko ia pē ʻe fakaanga ʻaki au. ʻEiki, ʻoku ou kole fakamolemole ʻi ho ʻao, ʻa ʻeku nofo ke fakaanga, ke u nofo ke u fakamāuʻi e kakai kehe. Tā ko e fakamaau ia mo e fakaanga, ʻoku ʻikai haʻaku mafai ʻe taha ki ai. Pea moʻoni e lea ʻoku taka, te u fakamāuʻi e tokotaha ko ē, ka ko hai te ne fakamāuʻi au? ʻEiki, fakamolemoleʻi au, haʻaku lea, haʻaku fakakaukau, haʻaku nofo ke fakamāuʻi e kakai kehe. Ko e fakapapau ia kiate au, nofo ʻaki fai pē ʻa e ngāue lelei kotoa pē, ʻo ʻikai fakamāuʻi e kakai kehe, he ʻoku ʻikai haʻaku totonu ʻe taha ki ai. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Ko e fakamāuʻi e kakai kehe. I don't know about you, but I am guilty of doing this. I have judged others. I am guilty of it. And as I sit here and dwell on the scripture of today, I shared with my husband, I'm actually really embarrassed. I am embarrassed to God, for I have judged others. As our Bible text of today, it says loud and very clear, "Do not judge, or you too will be judged. For in the same way you judge others, you will be judged. And with the measure you use, it will be measured to you." From the light of this text, it clearly states we do not have the right to judge others because it will be used against us. Ko ʻete fakamāuʻi ha taha, mahino leva ʻoku te māʻoniʻoni ange kita, ʻoku te haohaoa, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai haʻate tōnounou ʻa kita, ka ko kitautolu kotoa ne tau hoko mai pē ki he māmani ko eni ko e kau angahala. Pea ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ia ʻe māʻoniʻoni haohaoa, Sīsū Kalaisi tokotaha pē. Pea ko e uki ia maʻa kitaua he ʻaho ko eni, fakatalatala atu e ngaahi moʻui mo e loto ʻoku pehē. ʻIlonga ha kovi ʻoku fai, ʻoua te te nofo atu kita ke fakamāuʻi, ka te feinga ke tokoniʻi e tokotaha ko ia ke ne tafoki mei he kovi. Fakahū meʻa lelei kiate ia, ʻoua te te toe nofo atu kita ko e fehiʻa mo e lauʻi pea tukuhifoʻi. Pea ʻilonga ha lelei ʻoku fai ʻe ha taha, ke te nofo ʻaki tafunaki ʻa e lelei ko ia. ʻOua ʻe fai ha taha ia ha lelei, pea te toe nofo atu kita ʻo lauʻi, mahalo kovi, ke fakamāuʻi e tokotaha ko ia. ʻOku ʻikai ʻaupito ʻi ai haʻatau ngofua ʻatautolu ki ai. Folofola ia e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ongo pea kafotuʻu pē hoku loto he ʻaho ko eni, ʻa e lea mai e folofola kiate au, ke tuku ia, tuku e fakamaau ia mo e fakaanga, he ʻe foki mai pē meʻa ko ia kiate au. Ko e fua ko ia, ʻe fua ʻaki pē au. Kaungā tau pē mo koe Sīsū. ʻAmanaki ke ke fakamāuʻi ha taha, lauʻi ha taha, tukuhifo, fakaangaʻi ha taha, manatuʻi ʻa e lotu mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Sīsū, tau ō pē mo koe, pea ke ʻoua te u fakamāuʻi ʻa e kakai kehe. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.